IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agsagsaganan ti Provincial Government of Ilocos Norte para selebrasyon ti Environment Month iti masungad nga bulan ti Hunyo. Kuna ni Jojo Jimenez, ti Environmental Program Officer ti Enro, malaksi ti tree planting, kay plano pa iti opisina da, amang sayang ka ti clean up drive. Posible nga may suwat man ti Schools Olympic, tapos may pasigapsep, diri adal ti kinapatay, ti panang salwad, taglawlaw, malaksi ti Retoy, plano da pa nga may suwat ti Eco Fashion Show. Dito yung mausar di Wish Textile, nga imbes nga may basura, kit ma-recycle wano, mabaliwan ti disenyo na. Inamin pa ni Jimenez, nga dapat iti maplan-planong aktibidad, nga pakibinuligan ti liga ng mga barangay dito yung probinsya. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.